Hey, mo bekeng e fetileng re lemogile fa ma-PPC a ka se tsamaye a nne monna fa pele ga mmagwe o tla dula e ntse le mama's baby ebile ka gore kgolo ya gagwe e tsamaisana le kgolo ya samente se se tshepagalang sa PPC. Bangwe ba ne ba se itse jaaka Pretoria Portland Cement fa lefatshe ka bophara le se itse jaaka PPC e rebolang dikuno tse di farologaneng. Bona se go ba bereke ke se ma-PPC a buang ka sone. Website e bidiwang go thwe ke ppc.africa. Dibeke di le malwa tse di fetileng mo fenye e di le ma-PPC. Ke mang yo tla fenya mo lekgetlong leno? A re reetse drama ya rona ya Mmamoratwa Dikagong. E go tshwanetse Ratu. Ga ke itse ope yo dirang ka thata e bila inetse mo tirong ya gagwe jaaka wena motho wa motho. Ya no ke tlotlang ka ya gago sham ke itse batho ba rutegileng go feta ba eleng gore ba tshwanetswe ke phenyo eno mme fela ke wena o fenyang ka metlha ha man fa batho ba chance ma PPC man. Ke a leboga babes. Ke lebogela gore o no sa mphelle pelo ke go tshwenya masigo ka mogala re aroganya dikakanyo tsa di-business proposal e kete lefatshe le ya bokhutlong. Nya my love o tshwanetse wa iteboga self. Mowa wa gago wa go sa inele le go batla go ithuta ka dinako tsotlhe mme bile le fa ba thuntse ba go kgoba ka mafoko o tsa one mafoko ao go imatlafatsa tota o tshwanetse ke go iteboga motho wa ka. Jaanong ke a tlhaloganya gore go reng ba re the future is female. A re bue nnete baby. Ne nka se kgone go kokoanya ke be ke tsenya proposal e nang le moko jaaka e ke kwaletseng PPC fa e ka bo ene se ka kitso a gago mo go tsa kgwebo le tsa ditšhelete. Ya wa bona fa no kile wa falola matric le go ithutela go ya pele o ka bo sa ikege ka lusi ka selo se o ka kgonang go se itirela ka bo wena boela sekolong tinto o ithutela go ya pele matšinkilane wa batho hle Master Wilbaro Cement e phushe o ile go fetsa sekolo man. Baby batho ba PPC ba tle go tlisa le motšhini wa gago. Re ntlheng o rile ba motseleng gone jaanong jaana. Ntate mothusi o kae? E tshwanetse nne ene o amogelang motšhini o le nna kana. Tota o lebala jang Mamazala love? Ka mogela motšhini o e tla se go fala jang Maolida seo? Hey ke a bona go setse o itse go ka tlala seatla ka yo my friend. Mana guys ba itse nna ke bona go ka nna botoka fa mme yo a ka sene teng fa motšhini go roga man. Kana ga ke a emisa fa simolola go bua o ya lolololo ai mo le mmagwe kgolagano e makatsang le ruri. My love tla ba pere hempentle eo o tshwanetseng wa ya para ka letsatsi la rona la lenyalo ke ngo sa apare overall ya PPC mara. Hey baby a ko le nna gangwe fela ke aparetsa marata go lejwa o itse ke nkga ka batho ba banang le madi di overall ke tla di bona ka moso babe. Yo hae bathong mosgolo fa ke bua ke le wanifa ga gona motho o bua le nna mos itse ke ene e re itsamele le saleng fo lona di a thoteng di bapile ke gale batho ba nna sis go inde pile babes o itse tsela ino se fela go tsenya palesa mo tseleng ke go mo itlhokomolosa. Baby ke go boleletse gore o sa ikatla tlhogo ka batho ba ba negative ba tla go jela masola a mmele man ba tla go gata ditshika. Yo ke tloka go botsa mama ka tiro a gompieno. Ya moleletse my love e seng jalo ga o ke tla bona boroko motho wa ka my one and only sunshine in a gloomy world. O bona baby mo lefatsheng le le senang botshepegile motho o tlhoka motho o tshwanang lwena yo kgonang go tlhaloganya dikakanyo tsa me tse di nako tse dingwe di lebegang ekete ga di na le tlhaloganyo. O itse motho wa ka mo lefatsheng le le senang botshepegile ka dikgwetlo tse tsa sešeng o tshwanetse ke go iponna motho o tsamaisanang le wena man ke raya vibing re bitsa tribe. Yes mme wena my love o tribe ya pelo ya me fa go le jalo tla re tshege mmogo go a go ile babe re oketse mogote wa lerato la rona re santse re simolola. Here's to 128 years tsa lerato la rona.
e ka reng ka go botsa gore goreng o batla go tshela dingwaga di le 128 fela jaaka PPC boswa ba rona bo tla sala bo buiwa dingwaga le dingwaga tse di tlang baby. o tla fela re bua ka PPC gape seo se tlile go diragala se tshwanetse go diragala ga go ka mokgwa nna lwena re ka se tlogeleng boswa mo lefatsheng. e re ke bone o batla gore ka gore mmogo re maatla. Of course baby mara ke re together we are stronger. ai nka se ganetsane le nnete motho aka ke nnete together we are stronger. a re tsamaye jaanong kana motho wa gago o gaufi le go amogela lifetime award. Yaka ke ne ke bua re motlotlo rona jaaka PPC go thusa baagi go godisa dikgwebo tsa bona segolo bogolo bašwa ba ba nang le dikakanyo tse di ka thusang go tokafatsa bokamoso ba dikago le mafaratlhatlha. morwa ka o teng kwa pele ko o matlhetsana fela jaaka nna mmagwe. ya ga gona nnete e fetang eo mamoa rotlhe re a itse fela re letleng re ntlheng gore a fetse puo ya gagwe ka gonne ga re batle go tlholafa. O bua nnete mma ma-PPC ke o mongwe wa batho ba ba botlhokwa. nyane mo ke dumalana le wena. Puo ya me ga e ne nna kalo o ke moletlo wa go neela ma-PPC motšhini wa go dira ditena. bathong hoyong rona ba bang fa ra ipotsa go o kae ra go ma-PPC a seyo fo go tla go keteka le mogae o kae wa bona wena o tsamaela go ntena jaanong wa speeda wena ga o ka bua seo se sengwe gape ke tle go go ikadima ke a go bolelela. Balisa a go iketle jaanong o simolola go nyatsa wa itse gore ka go ga rate fa re bua ka rrago go tlelele bana ke lona tleng ke a itse entlek tla ke arabe potso wa itse malthasano wa ntloela a tsamela o fane wena ka ditlonto tse go arabe bona mamoagi le wena gate ya man ga re ke tla re le tlabalega letsi fane security tla kwa lo tlo go ntsha palesa ke ra yone e tsale ya ga lesi gore a tswe ka mojako ke kopa gala o ska mo gogone le fa ka tswa a le tšatšara wa bona o tlhokomele gore kana e ntse le mosadi mo thuse tle mone gore a tswe fela ka lebati tswetswe ao feta sekolo ma-PPC ke ne ke santse ke re ke latlhela mafoko a madi Tebogo ke ne nka se nne lesego jaana fa e ka boene se ka basadi ba le babedi ba ke tshelang le bone ba ba maatla mme motswadi wa me ke nna yo lampona yo go le gontsi ya pateletsang gore re dirise dikuno tsa PPC fela rotlhe re a itse gore ka dinako dingwe ga a tlakatlakelwe mme re a itse gore ke motho yo o batlang gore ka metlha a bone dikuno tsa boleng. nnete fela ngwana ke boleng bo tla pele ga dilo tsotlhe ga ke dumele gore baagi botlhe ba itse dipoelo tse re di bonang mo go diriseng dikuno tsa PPC a ke tswelele bagaetsi ke sa go tsene ganong ma go na gape le dipoelo tse dingwe tse dintsi fa o dirisa semente sa PPC tse dingwe tsa dilo tse di re dirang motlotlo ke ditiragalo tse di tshwanang le tse mananeo wa PPC a go ruta le go matlafatsa baagi re a ba leboga ebile re rata go tokafatsa matshelo a bona fela jaaka re dirile go ma-PPC fa re bitsa local enterprise development kgotsa LED. mme seo se tla re neela di-rewards tse dintsi wena wa itse yaanong re boela go ma-PPC monna ke nako yaanong ya gore o theogele a wa utlwa se ene gakologela bareki ba tla pele ke bona ba tla netefatsang tswelopele ya gago ba batho ko pele jaaka re dira kwa PPC o tlile go thulana le dikgwetlho tse dišwa tsatsi le letsatsi fela fa o tlotla batho le bona ba tla go tlotla mme seo se tla godisa kgwebo ya gago morwaka yo tsaya keletso eno o e kwale mo pelong ya gago o tshwanetse wa e dirisa go mongwe le mongwe go sa kgathaletsege gore ke mang a wa nkutlwa ke a go utlwa mma jaaka ke ne ke santse ke leboga basadi ba ba ntseng ba ntshegeditse ntle le go ngongorega ke tla bo ke dirile phoso fa nka se leboge mongwe wa me mine teng baby Lucy
yo o neng a nthusa bosigo le motshegare go kokoanya tshedimosetso le go kwala business proposal ya me e kgonneng go kgatla ba PPC. Ke nna yo gompieno ka yone proposal eo ke tlile go godisa kgwebo ya me. Babes, wa bona wena o you are mine. Ke go re etsa fa bagaetsho go gontle go rata batho ba ba nnile le seabe mo botshelong jwa gago ebile gape go gontle gore o lebe kwa morago le go lemoga batho botlhe ba ba ntseng ba go emenokeng ba go thusa go fetola botshelo jwa gago fela nako e reme ka fa phefong morwaka era le nna ke kopa go iteboga ke lebogela go nna le phisegelo ya go itse go le gontsi ka ga PPC le dikuno tsotlhe tse ba di rekisang. tota o ka bo le kae fa e ka bo e se ka nna ngwana ka nna mmago ka re mmammoagi ene yo dimamzo ditanki le ditebogo ke di lebisa gape go rre mothusi ke a leboga mansien man meipa yo a neng a sa lape fa ke mmotsolosa dipotso ka sengwe le sengwe se se amanang le PPC e tota e le encyclopedia reo sa samente buka e balegang moshimano wa ka man ke tlile go nna ke boela ko go ene jaaka kgwebo ya me ya go dira ditena e tlile go tsamaisetsa mo jareteng ya Bathusi Hardware. boys Go simolola jaanong le ka bitsa Bathusi Hardware lebenkele la gago la dilo tsotlhe tsa go aga. Go na le ma-PPC Bricks Yard ga mmogo le lebenkele la dilwana tsa go aga le le tshepilweng dingwaga la Bathusi gaufi le rona. yaka o tsweletse go godisa kgwebo o se lebale go tsa kgato nngwe le nngwe le batho tsa maleba go smartphone. Yes. O ka e dirisa yaka computer, camera, remote control le ATM. O tshwanetse wa nna seo mo bathong o amogele batho o ba tlhaloganye gore mmogo le nne matla re motlotlo ka wena ma-PPC ya rona toro ke go bona dikagong yotlhe e tshwaragana le go aga setšhaba se se dirisang samente sa quality le go tokafatsa matshelo a sona go nna a boleng jo bo kwa godimo. Re tla dira jalo. ya rentleng haiko ruri ha ke ka bua sengwe fa ke tlebe ke senya puo ya gago ga ke rate go ketsa kgotsa go fokotsa mafoko a monate a o fetsang go a bua ke a leboga tswetswe ntetla go neela ma-PPC tšhono ya bofelo go garela jaaka nako le yone e setsile sien garela botiri utlwe gore wena wa reng jaanong Ke a leboga rre mothusi go botlhe bankane ba me le ba bagolo mo go nna go botlhokwa thata go reetsa bo mmalona tla ke re bagolo ka kakaretso nka bo ke se billboard ya PPC fa nka bo ke sa reetsa mma fa na pateletsa gore re reke samente sa PPC fela no bua nnete fo bua nnete boy le se tshololo lesego la lona ka go nna bana ba ba senang maitseo go sa kgathalesege gore le dingwaga di le kae re setse re le gaufi le go tlhoma semmuso ma-PPC Brick Yard gakologelwang Shawcast e dirisediwa go dira ditena Shaw Build go aga foundation ya ntlo ya ditoro tsa gago Shawsam go aga sengwe le sengwe Shaw Wall ke ya bricklaying le plastering re sa lebale samente se se kgethegileng sa Shaw Road se sone se dirisetswang go aga ditsela le Shawtech kuno ya gago ya maemo a kwa godimo ya dikago tse digolo fa e le gore o santse o sa tlhaloganye tla ya kwa Bathusi Hardware o tle go bona thuto ya mahala ya samente ba bolelele man se lebale go feta ko go rona go bona ditena tsa boleng tse di dirilweng ka samente sa PPC ke a itse gore bontsi ba lona le batla go bona moletlo o setse o simolotse gompieno ke o mongwe wa ba ba amogetseng thuso go tswa go PPC mo lenaneong la bone la go matlafatsa baagi ke bone batho go tswa Western Cape go fitlha Free State go tswa Limpopo go a Gauteng Eastern Cape go a Bokone Bophirima ba ungwelwa ke dipoelo tsa lenaneo la PPC la Local Enterprise Development gompieno bagolo ke mongwe wa bone. What a time to be alive! boy Nte ke se senye nako. A go iweng. Together we are stronger. Yes.
eo e ne e le kgaolo ya bofelo ya rona ya drama e re e ratang. Pelo ya me setse e rota kgodu e khibidu e kete ke kgaogana le balosika lwa me. Botshelo jwa gago bo ne bo le jang pele ga o itsisiwe go baagi ba dikagong? O ne o dirisa samente ya mofuta mang pele o utlwa ka dikuno tse di farologaneng tsa PPC? A ga se nako ya gore o sebolole go leka dikuno tsa PPC fa e le gore o ntse o sa di dirise? Wena yo e leng gore ke kgale o ntse o dirisa PPC mo kagong ya gago, ke nako gore o rute ba ba gaufi nao ka dikuno tsa PPC. A rotlhe re age magae a tsepameng a maatla. Mmogo re maatla. Together we are stronger. A re ageng ka samente se se dirwang ke setlamo sa disamente se se nang le dingwaga di le 128 se tlamilwe. Dingwaga di le 128 tsa kgwebo ga se mantlwane ba gaetso. PPC e batla go aga matlo le setšhaba se se tsepameng, mme seo o ka se bona mo botshelong jwa ga ma-PPC le mmagwe mamoagi. Le fa gompieno e le letsatsi la bofelo la terama ya rona dikagong, rona re tsweletse ka go aga le go netefatsa fa Afrika Borwa e agiwa sešwa. PPC, strength beyond. Etela letlhare la rona la Facebook PPC Africa le Twitter ya rona go @PPC_Africa. Instagram yone ke @ppc.africa. Go tsaya karolo mo kgaisanong ya rona mme o nne le tšhono ya go ka ikgapela moputso beke le beke. Moputso o mogolo kwa bofelong jwa metseletsele ya drama ya rona. PPC, strength beyond.